Madam, misie, bonswar. Dan laktialite an sa vandredi 17 desam la. Pri dile ti monte, gouvernman konsian de sa e li ti donn enn sibsid 30 roupi par kilo dile depi le 1er out 2021 ziska le 12 zanvie 2022. Sinon, arestasion Roshi Badin azordi, li finn pas lakour sou enn akizasion provizwar de konplo, li inn answit libere sou kosion. Si ou zanfan ena 12 an ou plis, ou kapav fer li al fer so vaksin kont COVID-19 depi zordi. Nouvo faz vaksinasion pou sa bann zanfan la inn koumanse azordi. Dan Zapon, enn batiman inn pran dife, 27 dimoun inn mor. Kantite kas ki koute pou anbalaz ek distribision dile inn ogmante lakoz pandemi. Gouvernman inn donn enn sibsid 30 roupi par kilo dile depi le 1er out 2021 ziska le 12 zanvie 2022. Lobzektif, fer ansort ki popilasion kapav aste dile a enn pri rezonab. Sinon, komite teknik ki ti met anplas pou swiv bann pri lor marse mondial inn zwenn de fwa avan ki zot finaliz sa sibvansion la. Se seki minis komers Soodesh Callichurn inn dir azordi pandan Private Notice Question dan Lasanble Nasional. Selon li, gouvernman inn azir dan enn fason responsab pou soutenir pouvwar dasa bann Morisien. Kont randi PNQ avek Nitou Chadjia. Depi avril 2020, finn koumans trouv linpak pandemi lor bann kou prodiksion bann danre alimanter lor marse lokal. An zin 2021, gouvernman finn alwe 500 milion roupi a MRA pou sibvansionn anviron 300 mark bann danre de baz. It was observed that from February to August 2020, the retail price of milk powder rose by an average of 1.21%. Since then, the cost of freight has contributed to increase drastically, reaching up to 300% in some cases. As a result thereof, many importers could no longer absorb part of the increase in the freight without eroding their margin. Many importers represented that if this situation was to persist, they would have no alternative than to stop importation, and this would have created a shortage of essential products on the local market. It was important for the government to intervene. Accordingly, in June 2021, government decided to grant a subsidy of 500 million rupees on several essential products, covering 371 brands, in order to stabilize the price and lock prices for a period of 6 months. As such, all the 35 brands of milk powder which were in retail at that time were retained in order not to disturb consumption pattern and ensure that every segment of the population has access to subsidized milk powder of his or her choice. Finn met anplas enn komite teknik pou sirvey levolision bann kondision prodiksion lor plan mondial. Li finn not bann ogmantasion bann pri ki finn provoke lakoz bann kou de fret. Apre de reynion, sa komite la finn desid donn enn sibvansion 30 roupi par kilo dile. In addition, in the course of both tripartite technical committee, which I personally chaired on the 2nd of December 2021, and the tripartite committee, which my colleague, the Minister of Finance, chaired on the 9th of December 2021, all the representatives of the Trade Unions Confederation unanimously represented that the increase in prices had eroded the purchasing power of consumers and that the subsidy provided by government should be maintained. Consequently, the tripartite committee decided that in addition to the salary compensation, the subsidy on the seven basic essential commodities be extended up to 30th of June 2022 in order to protect the consumers. Mr Speaker, sir, I ask the Leader of the Opposition one question. Who will bear the responsibility? Who will bear the responsibility if ever there is a shortage of milk in the coming weeks? If ever we reconsider, in all transparency, if we receive figures, facts that the prices are on the decrease internationally and it should also apply locally, we are ready to consider. Let's act responsibly. Minis Komers finn osi koz lor bann reket bann inportater ki finn ekrir li bann let. Li finn dir ki pri dile lor plan internasional pa finn aret grinpe, enn sitiasion ki pa pou sanze dosito. Nou interes nou azordi lor bann appel d'offres pou bann gro proze piblik dan Moris. Bann prosedir transparan ek an reg a bann norm internasional zot respekte kan pe donn bann kontra par Central Procurement Board. Se seki chairperson sa linstans la pe dir. Li pe osi presize CPB ranfors so sistem operasion dan enn fason konstant pou reponn a nouvo exizans dan bonn gouvernans. Dernie demars ankour, CPB inn reget so manuel d'aprovizionnman e li finn institie enn komite d'integrite. Sinon, konsernan asa an irzans dan sekter piblik, ena plizier paramet ki bizin respekte. Le point avek Abdel Bolaki. Pou bann gro proze piblik dan Moris, le swa di kontrakter, li pas par le CPB, le Central Procurement Board, ki baze dan Rose-Hill. Sa institision la, rezi par la Public Procurement Act, li prosed dabor par enn appel d'offres avek bann spesifikasion ek answit le swivi, li asire par so lekip de profesionel ek de bann exper, selon le chairperson du CPB, Raj Prayag. Resaman, nou finn fer bann lexersis kot nou finn ena bann exper de Linion Eropeenn finn vini, finn fer enn assessment, inn donn nou bon credit, savedir nou bann sistem, li o norm, li parey kouma bann internasional. Nou lalwa, li totalman transparan. Depi ki nou resevwar enn proze li inisie, so vetting ki fer, savedir nou vey sa dokiman la, ziska ki sa dokiman la, nou donn nou viza pou ki nou fer lapel dof dan lagazet internasionalman, ziska nou resevwar sa bid la, ziska nou fer so evaliasion, ziska nou fer so award, savedir nou rekomann alokasion sa kontra la. Ena bann sistem ki nou met an plas, se pa lamem personn ki okip, kouma dir, di depar a lafin sa prosesis la. Donk, nou ena sink inite dan Central Procurement Board, ki sakenn diferan, sakenn so responsabilite, sakenn so assignment, e sak nivo ena enn kontrol. Le sistem, li totalman transparan. Raj Prayag dir osi ki le mod d'operasion du CPB, li konstaman updated. Nou pe travay lor nou procurement manual. Toultan nou update sa, parski lalwa sanze. Odela, nou pe vinn lor nivo internasional, parski tou bann gran corporate bodies dan lemond, zot ena integrity committee. Nou osi, nou pe met enn an plas pou nou donn ankor plis de transparans kot nou ena enn accountability o nivo, o norm internasional. Lalwa fer osi provizion pou enn asa dirzans ou emergency procurement dan le sekter piblik, me dan se ka, plizier paramet bizin et respekte. Lalwa Emergency Procurement, dan seksion 21 de lalwa de Public Procurement Act, li defini, li dir koumsa, sou ki kondision enn emergency kapav fer. Enn emergency, dan lalwa, li ena enn definision par limem. Emergency, kan ena enn danze a lavi, kan ena enn siklonn, kan ena enn emergency, e li bizin pou enn period defini, sa, emergency pa kapav aplike, kouma dir, indefiniman. Li bizin enn period ki li koumanse, enn period ki li fini. E dan sa period la, kot ena lavi an danze, sa minister la, sa linstans la, sa lotorite la gagn drwa fer li sou lalwa. Bizin so prop prosedir pou li swiv, sa osi li regile par lalwa, sa. Ladesizion pou loktrwa d'enn kontra par le CPB, li revinn a so board ki konpoze de sis manb ki nome par le Prezidan de la Repiblik avek lavi di Premie Minis ek apre konsiltasion avek lider lopozision. Tout kontestasion de so bann desizion kapav fer devan Independent Review Panel ou Lakour Siprem. Bann anketer CCID inn aret Roshi Bhadain zordi gramatin dan so lakaz dan Albion. Se pou enn istwar vol konsernan dibwa ki apartenir a Leta ki a lorizinn sa arestasion la. Sa afer la, li remont a 2011. Roshi Bhadain inn pas lakour azordi apremidi sou enn sarz provizwar de konplo. Li inn answit libere sou kosion. Bann ofisie Central CID finn aret lider Reform Party enn tipe avan 7 er zordi gramatin. Enn arestasion ki fer swit a enn lanket CCID pandan 10 an pe repros Roshi Bhadain pou so inplikasion dan enn ka vol dibwa ki apartenir a Leta. So interogatwar finn dir plis ki 5 er dan CCID. Lanket, sete enn deklarasion ki ti ena bann dibwa apartenan, ti sorti depi dan demolision de New Government House e ki ti stack a Pailles, ex-DWC, e sa bann dibwa la ti perdi, e enn personn ki inplike dan sa kes la finn donn lanket, E de se fe, lanket pe oriante ki ena bann dimoun ki ena akse ek sa bann dibwa ki finn perdi la. E de se fe, Misie Badin so nom finn mansione ladan. E se larezon ki fer nou finn aport Misie Badin pou enn explikasion. Apremidi, finn amenn li lakour distrik Port Louis, kot finn retenir enn sarz provizwar konplo kont li. Lapolis pa finn objekte a so remiz an liberte kondisionel. Li finn donn enn kosion 15 000 roupi ek finn sign enn rekonesans det 50 000 roupi. Enn bann avoka Roshi Badin finn prezant de mosion devan lakour. Li finn demann ki rey lakizasion provizwar an kestion ek linterdiksion pou kit pei, ki enn de bann kondision so remiz an liberte kondisionel. Pou debat sa bann mosion la dan lakour le 23 desam prosin. Depi zordi, bann zanfan ki ena 12 an ou plis kapav fer zot vaksin kont COVID-19. Kanpagn vaksinal pou sa bann zanfan la inn koumanse azordi. Ena inn al fer zot premie doz akonpagne par zot paran. Ziska zordi, plis ki 34 000 adolesan ki ena ant 15 ek 17 an inn fini fer zot premie doz ek plis ki 31 000 inn fini fer zot deziem doz. Direksion MGI Moka akot bann klas inn konverti pou fer vaksinasion. Se enn reportaz par Nadia Kolachand. Isi, o MGI a Moka, lakanpagn vaksinasion finn pran enn nouvo tournir. Anefe, sa etablisman skoler tanporerman konverti an sant vaksinasion pe akey bann zenn de 12 a 17 an depi gramatin. Pou sa bann zelev akonpagne de zot paran, bizin dabor ranpli bann formiler konsantman, enn premie etap avan administre zot premie doz de vaksin Pfizer. Mo ena 12 an e, be, mo ti tousel dan lafami, koumadir mo pa ti vaksine, e li ti inportan pou vaksine, pou protez mo lafami, e li protez mo bann kamarad ek mwa, kouma lekol osi. Antan ki enn etidian, mo dir koumsa ki nou osi nou bizin fer vaksin, akoz ki lekol pou rantre an fevriye, zot tou pou ena boukou zanfan dan enn klas. Mo 14 an e mo kone ki sa vaksin protez mwa bien boukou, se pou la proteksion de la fami, tousala, e de mezami. Mo ena 14 an e li inportan pou mo fer vaksin pou protez mo bann kamarad dan lekol, mo bann profeser ek mo lafami. Depi lanons Minister de Lasante yer, sa bann paran la soulaze ki zot zanfan pou kapav vaksine avan lekol rantre. Pou limem li bon, so proteksion. E mem nou osi, si nou pe vini, mwa, mo fini fer mo booster dose tou, me nou osi, nou pa kone si nou pe atrap sa maladi la, me kan mo pe vini, li, li pa ti fer vaksin, li pa ti an sekirite. Me la, mo enn tipe, koumsi dire, mo lespri trankil. Mo zanfan so proteksion avan tou. Epi pou al lekol osi, pou so bann zami an klas. Pou mwa, mo ankouraz tou bann zenn pou fer zot vaksin, parski la, kan lekol pe rantre, li bon, li protez zot. Nou, nou fini vaksine dan lakaz. Se bann zanfan ki a risk mintnan. Me mintnan, si zot vaksine, li pou bon. Selon Dokter Kowlessar, vaksin kont la COVID-19, li sir ek efikas pou bann zenn. Bann adolesan bizin akonpagne par zot paran e zot bizin amenn zot lak de nesans. 34 911 adolesan ant 15 e 17 an inn fini administre premie doz Pfizer. 31 754 adolesan ant 15 e 17 an inn fini administre pou deziem doz Pfizer. Setadir, vaksin, li inportan pou protez lapopilasion, bann zanfan e zot antouraz kont COVID-19, e osi li anpes zot gagn enn form sever de lamaladi. Pli nou popilasion vaksine, pli li pou protez nou kont maladi COVID-19. Mo pe fer enn apel a tou bann paran pou amenn zot zanfan vinn fer zot vaksin dan nou bann sant. A note ki sa bann sant vaksinasion la, zot pou res ouver de 9 er a 15 er an ord alfabetik, lindi 20 desam prosin, mardi 21 desam ek merkredi 22 desam pou bann etidian de 12 a 17 an ki pankor vaksine. Inn anrezistre 54 nouvo ka COVID-19 dan pei sa dernie 24 er la. Sink dimoun inn admet dan lopital ENT ek 19 inn admet dan bann lopital rezional. Konsernan vaksinasion, kouma ou pe trouve alekran, 163 742 dimoun inn fini fer zot booster dose ziska prezan. Kantite ka gastro-anterit inn bese dan pei, inn anrezistre 206 ka ant le 6 a le 12 desam dan bann lopital. Alor ki pandan mem lepok lane dernier ti anrezistre preske 350 ka, Toutfwa, an sa lepok lafin lane la, boukou dant zot pou al manz manze deor inpe plis. Minister Lasante pe dir ki bizin fer atansion kot ou pe manze, lizienn avan tou. Ou pou gagn plis detay 7h30 dan nou zournal an franse. Nou an plin desam e pe fer extra so, e dimoun ena tandans aste vantilater sa lepok la. Se sirtou bann tipti vantilater ki pe vann boukou sa bann dernie tan la. Nou finn al dan enn magazin dan Saint-Pierre azordi. Reportaz Vidya Burma avek bann komanter Urvashi Bikari Bunjun. Pandan sa sezon estival la, lasaler an exe, li kapav vinn enn inkonvenian. Plizier Morisien pe profite pou aste bann vantilater. Se bann laparey ki finn evolie ofil dezane. Zordi, nou ena plizier model a diferan pri. Enn konsta ki nou finn fer, tandans se mini vantilater. Ena bann peti vantilater, bann pli gro. Ok? Bann gro la, enn tipe, mo pa dir pa vande, me selman li mwins. Apre, li enn tipe mwins. An zeneral, lavant, li mwins. Pli boukou klian, zot pe pran bann peti vantilater. Pou bann klian, zot ena enn swa ki bien fasil. Pe rod enn ti vantilater parski akoz lete, vantilater pli pratik ki enn aircon, parski nou kapav sanz plas kot nou kapav ete, nou sanz li, nou kapav transport li, li pli ekonomi. Bann resers finn demontre ki enn kouran der ki vinn depi enn vantilater a me ou portab, li kapav efikas pou ed kontrol lesoufleman. Finn ena enn aksidan larout dan Alma ver 10h30 azordi gramatin. Enn bis ek enn loto inn rant an kolizion. Sofer loto la inn desede e dan bis la inn ena de blese. Kantite dimoun ki'nn mor lor sime sa lane la inn bese konpare a lane dernier. Sa lane la, ziska prezan, 126 dimoun inn mor lor larout. Malgre sa bes la, lapolis pe dir bann sofer fer atansion lor larout. Urvashi Bikari Bunjun, Ravish Persun. Depi 1 zanvie 2021 ziska 15 desam dernie, nomb de mor lor nou larout li eleve a 102, don 68 motosiklis. Se enn bes konpare a lamem period lane dernier, kot ti ena 126 viktim de larout. Malgre sa bes la, bann izaze de larout, zot pa bizin bes lagard. Le konsta, se ki nou pe not enn bes ase konsekan. 2020, nou ti ena 114 aksidan fatal e finn fer 126 viktim. Mintnan, si nou konpar pou set ane-si, zanvie si ziska 15 desam, nou finn ena 98 aksidan fatal e nou ena 102 viktim. Donk, ena enn bes konsekan, me selman pou nou, enn mor, se enn mor de tro, sirtou lor nou bann larout. Pou mwa desam, 4000 polisie pou mobilize toulezour, don sertin pou lor larout pou vey a lasekirite de bann sitwayin. Bann fors de lord pou intranzizan anver tou bann dimoun ki anfrengn lalwa. Laswit sa zournal la apre enn poz pib. Tape. Ale, ale, tape. Ale, ale, tape. Wi, gol! Pa pizza. To extra frazil lor motosiklet. Pa fer yoyo lor moto. Respe to lavi. Respe kod de larout. Tifon Rai dan Filipinn inn fer bann gro ravaz, omwin de dimoun inn mor, anviron 332 000 personn inn bizin evakie ek al dan bann sant refiz. Finn ena bann labriz 360 kilomet par er e bann rafal ziska 300 kilomet par er. Sa tifon la inn fer bann gro lapli ek bann inondasion. Ena lakaz inn konpletman ou parsielman kraze, ena plas kolonn kouran inn tonbe. Pandan lanwit, finn ena bann loperasion sovtaz. Dan Zapon, enn batiman inn ravaze par enn insandi azordi gramatin. Finn ena omwin 27 mor ek enn blese. Lakoz de sa insandi la, li inkoni, me selon enn sours polisier, ena posibilite ki se enn akt kriminel. Anviron 70 kamion ponpie ti sir plas pou esey tegn sa dife la. Nou get meteo, aster la, bann kondision atmosferik imid ek instab pe favoriz formasion bann niaz aktif dan paraz Moris. Azordi aswar, letan pou niaze ek pou ena bann gro lapli ki parfwa pou dintansite modere dan lwes, lesid ek lor plato santral avek bann loraz. Sa bann lapli la pou kapav lokalman for, sirtou pandan lanwit. Demin gramatin, letan pou mi kouver, toutfwa, lesiel pou vinn niaze dan lapremidi dan lesid ek lor plato santral avek bann lapli lokalize. Tanperatir maksimal pou varye ant 26 ek 28 degre Celsius lor bann terin eleve ek ant 30 ek 32 degre Celsius lor bann rezion lakot. Pou ena divan depi lenor a anviron 15 kilomet par er, labriz pou afebli demin. Sinon, lamer pou azite andeor brizan avek bann vag ziska 2 met. Soley pou leve demin 5 er 26 ek li pou al dormi 18 er 46. Nou zournal pran fin isi. Mersi pou latansion. Madam, misie, bonn sware e bon wikenn.